Sige lang, anak. Sige lang, sige lang. Oh, push. Push. Sabay tayo. Pag bilang ko ng 3, push ah. 1, 2, 3. Push. Push. Wala na, finish na. Push na, push, push. Push. Finish na. Finish na. 1, 2, 3. Push. Push. More, more, more. 1, 2, 3. Push. Push. Sige na. Yan na. Nakikita ko na. Nakikita ko na. Sige na, push. Push. 1, 2, 3. Tapos na. Yun ka. Naglalaro ko ng mami mo. Okay, nappy change. Finish na? Finish na? Finish na ba, bebe ko? Finish na, hindi pa? Punta na naman sa pepe mo yan. Skip. Yan pa, yan pa, yan pa. Okay. Push. 1, 2, 3. Uy. Finished. Unti pa lang. Not yet enough. Mamaya ulit may kasunod yan. Why there's green?